Signore, nulla pasti mihi. Fili hominus queco gravi corde, por qui diligitis vanitate merqueritis mandacimum. Irrascimini et nolite fecade, quae licitis in coribus vesulis, incubilibus vesulis compungimini. Signatum est super nostrum et vultus tui, Domine. Dedici letitiam in corde meo. In pace irit ipsu, dormiam et requiescam. In pace in ipsu, dormiam et requiescam. Habitavi in tabernaculo tuo, sancto tuo. Domine, quis habitabit in tabernaculo tuo, aut quis requiescer in monte sancto tuo. Veritatem in corde suo, cui non egit dolum in lingua sua. Ad nihilum deductus est in conspectus eius malignus. Timen desertem dominum glorifica. Hui facite, non movebitur in ete. Dixi Domino Deus meus estu, quoniam bonorum meorum non eges. Sanctis qui sot in terra eus, viri fame nobis voluntatis teis divinis. Multiplicate sunt infirmitates eorum, posse accelera verum. Non comprenor omnes tibulae orum de sapui
mars hereditatis mea et calicis mei. Tu es qui restitues hereditatem meam mihi. Benedicam Domino qui tribui mihi et electo. In superetus veras optem in pecua noteres mei. Providebam Dominum in conspectu meo semper. Oniam ad expris est mihi nego moveam. Davis sanctum tuum videre corruptionem. Notas mihi fecit divias fide, ad impremis veneticia conmuto tuo. Delectationis in dextera tua usvein vide. Caro Amen.
Thank you.
Super Maria fundavit eum, et super flumina preparavit eum. Quis ascendit in monte Domine, ad quis dabis in locos sanctueus. Innocens manibus et mundo corde, qui non accebit in vano animam suam, nec curavit in dolo proximo suo. Ica cipe et benedizione Domino, et misericordia Mateo salutaris tuo. Ec est generatio querentium eum, querentium faciem Dei Jaco. Et ere homini potae
recessis Rex gloriae. Dominus fortis et potens, Dominus potens in premio. Adoni te potas picibus vestras, et eri vomine pote et evales, et introi vit rex gloriae. Quis essis te rex gloriae, Dominus virtutum ipse est rex gloriae. In petra exultavit me, et nunc exultavit caput meus super inimicos meos. Circui vieti volavi et tabunaculo eos ostia voci operationis. Cantavo et salvum dico Exaudi Domine vocem meam qua clamavi a te, miserere mei ed exaudi me. Tibi dixit quam meo versquisi mit me facies meam, agiem tuam Domine requiram. Mea vetas faciem tuam a me, ne declines in ira hasero tuo. Adiutor meus est tu, ne reliquas denequit espicias te, Deus salutaris meus. Quoniam patem meus et matem mea de reliquerunt me, Dominus autem assumsit me. Legem pole mihi, Domine, in via tua, et dirige me in servitam rectam propter inimicos meus. Ne tradideris me in animas fribulantium me, quoniam insurrexerunt in me testes iniqui et mentida est iniquitas sibi. Credo videra bona Domini, in terra vives
expecta Dominum viri liter age. Et comforte duco tuum et sustine Dominum. Credo. Vesperum demorabitur flebus, ed ad matutinum laetitia. Ego voce frixi in abundantia mea, non pove morire tero. Domine in voluntate tua, presetisti de cori meo virtutum. Ad te Domine clamavo, ed ad Deum meum deprecavo. Non quid confitebitur tibi pulvis, aut annunciabit veritatem tuam. Convertis si planctum meum in gaudium mihi, concidis si sacum meum et cicum dedisti me laetitia. Ut contens tibi gloria mea et concordata, Domine Deus meus in eterno confiteruer tibi. Domine abstractis si, Augustine, Episcopi Supersarvos. Ace
Amen.
possuem custodes milites ad sepulchrum. Concus ad terram dominus resurrexit, miracula facta sunt talia circa sepulchrum, ud et ipsi milites qui custodes adveneram, testes fierent civel et veranunciare. Sed aberentia illa, quae captivavi discipulum, comitem Christi, captivita et militem custodem sepulcri. Damus inquium vobis pecuniam, et dicite, quia vobis dormientibus, venerum discipuli eius, et absulerunt eius. Vere deficerum scrutantes scrutationes, quid est quod dixitio in felix astutia. Tantum ne deseris lucem consilii pietatis, et in profunda vestutiae demergeris, ut opticas, dicite quia vobis dormientibus venerum discipuli eius, et absulerunt eum. Dormientes testes animes, vere tuitse obdomisti, qui scrutando talia defecisti. Amen.
Deus adiuvat me, in Dominus usceturres anime meae. Deus in nomine tuo salvum me fa, et in virtute tua iudicare. Alienis ur exerunt alvesum me, et fures quesierunt anima mea, et non proposuerunt Deum ante constectum suum. Avete bala inimicis mei, et in veritate tua distere illos. Voluntaria sacrificabo a tibi, et offrite con nomine tua domine quodiam bonus est. Coniam ex omni tribulatione erri puristi mei, et super inimicos meos dispexit oculus meus. Deus adiuvat me, et Dominus susceptores anime meae. In pace factus est, locus eius, et in Sion habitas. Notus in Judea Deus, in Israel magnum nomen eius. Et factus est in pace locus eius, et habitatio eius in Zion. Ibi confregit potentia sarcus, scutum gladium et bellum. Dormierum somnum suum, et nihil in venerum domnes viri divitiarum in manibus suis. Ab in crepatione tua Deus Iacob, dulce generum quia generum tecus. Tu terribilis esse quis resistet tibi, extunct ira tua. Nece audito fecisti odicium, et attribuit et quibit. Cum exugeret in judicium Deus, pur salvos facere omnes mansuetos terrae. Gloria cogitatio omnis cogite, ovete eredite Domino Deo Vestro, omnes in cui tu eius affertis munera. Oh.
Sicur vulnerati dormientes in sepulcris, quorum non est memor amplius, et ipsi de manu tua repulsisur. Os uerot me in lahu imperioli, in tenebrosis et in umbra vulti. Supreme confirmatus est purutus, et omnes fructus tuos induxisti super me. Longe fecisti notos meos ame, vos uerot mea ovenationes tibi. Traditus sum et non egredi eva, oculi mei languerunt re in opia. Nunc quid mortuis facies mirabilia, aut medici suscitabunt et confitebuntur tibi. Nunc quid cognoscentur in tenebris mirabilia tua, et justitia tua intera oblivionis. Et ego a te, Domine, clamavi, et manero oratio mea previdente. Purquid, Domine, repellis orationem meam, avertis faciem tuam a me. In me transierunt ire tue, et errores tui conturbaverunt me. Circum pedierunt me sicuta me tota die, circum pedierunt me simum. Elongatio me amicum et proximum, et notus meos a miseria. Actus sum sicut homo sine adiutorio in mortuos liber. In pace factus est locus eius, et in via coritas see you.
qui per spiritum sanctum semet ipsum obturit immaculatum Deo. Emundavit conscientia nostro babo peribus mortuis ad servendum Deo vivensi. Yeah.
Lectio enim omni mandatum legis a Moise universo populo, accipiens sanguinem vitulorum et irgorum cum aqua et lana coccinea et isopo, ipsum quoque librum et omnem populum aspersit dicent, hic sanguis testamenti quod mandavit ad vos Deus. Etiam tabernaculum et omnia vasa ministerii sanguine singuli terras persit, et omnia pene in sanguine secundum legem mundantum, et sine sanguinis effusione non fit remissio. Amen.
Secondum multitudinem miserationem tuarum, dele iniquitatem meam. Omnius todo mea miniquitatem, et omne cato meam omnium. Coniam iniquitatem meam ego cognosco, et peccatum meum contra me est semper. Ibius omni peccavi et morum coram te feci, ortis dificeris in sem omnibus tuus et peccas coniunicabis. Exceere in iniquitatibus conceptus sum, et in peccatis concebit me mater mea. Asperges mei sopo et mundabo, lavabis me et supernivem de albabo. Auditui meo tabis cavium et lexia, et exortam mundos abominiata. Averte faciem tuam a peccatis meis, et omnes iniquitates meas delle. Cor mundum creai me Deus, et spiritum recto mino pari miseri miseris. Ne proicias mea facia et tuas,
et Spiritum Sanctum Tuum mea feras. Amen. Doce bovini quos vias tuas, ed in via te convertentur. Libera me de sanguinibus Deus, Deus sanguitatis Deo, et exulta filiqua mea justitia tua. Domine labia mea aperies, et os meum annunciabit laudem tuam. Gloriam simolo esse sacrificium de discerutique. Holocortis non delectabis. Sacrificium Deo Spiritus contribulatus. Co contritum et humiliatum Deus non despicies. Benigne fao, Domine. Tunc acceptabis sacrificium justitiae oblationes et holocausta. Tunc imponens super altare tuum vitulum. Omnes erom os tuam, os tuus. Exultabitus sicut unicornis cornum meum, et senectus mea in misericordia uberi. Et desfixit oculos meus inimicos meos, et insurgentibus in me malignantibus audiet adistea. Iustus sur palma floremi, sicut cedrus Libani multiplicabitum. Lantati in domini, in agis topus Deis nos vindoremum. Ad hoc multiplicabuntur in senecta uberi, et bene patientes eruntur annunciens. Gloriam rectus Dominos Deus nostrum.
Attenuati sunt oculi mei,
suspiciendes in excelsum. Recogitavo tibi omnes annos meos in amaritudine anime meae. Tergum tuum omnia peccata mea. Vivens, vivens, ipse confitebitur tibi sicure de godie. Pate filiis notam faci et veritatem tuam. Domine sano trepa, et sanos nostros cantabimus confistiebus vite nostra in sanctum tuum videre corruptionem. Mulieres, sedentes ad monumentum, lamentabantum, flentes dominum. Benedictus Dominus Deus Israel.
et fecit redemptionem plebis suae. Sicut locus est terra sanctorum, quia saeculos sunt prophetarum meus. Salutem exiribitis nostris, et emanubio viodemus nos. Ad facienda misericordiam cum patribus nostris, et memorari testamenti sui sancti. Ius iuram tum quod iurabit ad Abraham patrem nostrum, datorum se nobis. Ut sine timore de manu inimi corum nostrorum liberati, seriamus illi. In sanctitate et justitia coram ipso, omnibus diebus nostris. Et tu, quae propheta altissimi vocaberis, praebis enim ante faciem Domini parare via seius. Ad Dandenong scientia salutis levieus, in remissione peccatorum eorum. Evincera misericordiae Dei nostri, in quibus visitavit nos oriens ex alto. Illumina eis quis in terris, et in obra mortis terrem. Ad dirige nos per des nostros indiam facis. Thank you.
concede quesmus omnipotens Deus, ut qui filii tui resurrectionem devota expectatione preveniemus, eius tem resurrectionis gloriam consequamus.